Mac ibár mazé uggúa Nisfe Caban hoó de ibá añárar koume Cóbe Borat bóli hoó. Namó de asé golot, hamó de asé golot. Ibá aiccé de kessú beha maincóttu aiccé borat. Ibá borat nam diyé de Kuranor hélaf, hádisor hélaf, añárar dinor hélaf. Borat búa de Allar mazé Lailatul Kodoror mazé, Cóbe Cabanor mazé noó. Allar mazé hoiyé de, "إنا أنزلناه في ليلة مباركة إنا كنا منذرين فيها يفرق كل أمر حكيم أمرا من عندنا." Ibá hon rait? Lailatul Kodor, ze raitor mazé Kuran nazil óiye. Te añárar kessú maincé e Kodoror rait, e borator raitoré Nisfe Cabanot en hoó. Nisfe Cabanor mazé honó borat nái, honó kodor nái. Kodor Allar mazé, كل يوم هو في شأن, fottí raitta Allar mazé borat búa. Fottí sekende sekende Allar kudrot, Allar monca, Allar ze mone hoó, فعال لما يريد. Zeéñtte ziyán tobdil togyir goittó mone hoó, zeéñtte zaré jonnotot dito mone hoó, Allah malik, mulkiyot Allah subhanahu wa taalar. Nisfe Cabanor mazé honó Kuranot hádisor mazé en no aiyé de Caban en hoiyóre. Ar Cabanor mazé raitta, Nisfe Cabanor rait ebadot goríballa, dinor mazé ruza goríballa, honó ruza dóríballa honó Kuranot no aiyé, hádisot no aiyé. Honó nuwas foriballa, ruza dóribolla, maincóre hána hábaiballa, fatiha goríballa, cabana goríballa, endilla lamba sufra bisái, dostahana bisái, hána fina dhoilla bodhoilla gorí hábaiballa inde asé no aiyé. Ki aiccé? Ki gorá forer? Uggúa hádis, ulama ókkole daif en hoiyé. Muhakkikin ítara daif en hoiyé. Kessú muhaddisine hoó de ibá hasan, ibá ki? إن الله يطلع على العباد ليلة النصف من شعبان فيغفر لأهل الأرض. Allar mazé يطلع, Allar bandar ikká Nisfe Cabanor mazé sai, zominot zedún mumin ókkol asé ítarar gunáre Allar maf gorí di féla, Allar bokcíc, Allar meherbani. Duwá, dui kisimma maincór gunáre maf no goré, uggúa óiye de mucrik ar uggúa óiye de mucahin. Zibáye ebadotot cirik goré, Allah bade geirullar ebadot goré, cirke akbor goré, endilla. Ar uggúa manúic mucahin, zibáye ar ezzon loi matbul nái, maa baf loi matbul nái, maa bafore narazi goijjé, egana guccír loi kotá taalluk goijjé. Fuañijja aijja musolman báiyain tarár loi matbul nái. Manúic íbar amol ór mikká no zaibó, íbar guná Allar mazé maf gorí no dibó. Tóile tuáñttu aijja dinot ruza dóra no forer, raitta alok gorí hás gorí din raittiya ebadot gorá no forer. Ajib, beca beci musolmanor halot. Muktalif kisimma ebadot córiyotot nai de endilla gín goittó sa, ziín córiyotot asé iín goríbolla no sa. Lailatul Qadr khairun min alfi shahr. Raito bezur rait en hoiyé, rait hínor mazé ebadot goríbolla no sa. Foroz nuwas dami en hoiyé, bicí kimoti, inor ehtimam dito no sa. Ó Nisfe Cabanor mazé noóile uggúa umra ainto sa, noóile raitta koborstanot zaito sa, dinor mazé ruza dóitto sa, raitta kessú gofcóp mari mosídor mazé noóile endilla kessú decór mazé nas gana goríyore, endilla faldai taldaiyore git tit gaiyore rait guzaito sa, gunáre maf goijjé en hoiyore. Allahu jalla wa ala córiyot asan. Allar mazé ziyánor fozilot diyé, yíanor añárar fozilot don. Eçé ziyán goittó hoiyé yían gorón. Cúkkurbaror rait bicí dami rait. Añáráre honó rait íbat ebadot goittó hoiyé né alek gorí? La. Jumar din, dhoóñr mubarak din, idor, kurbanor idottú aró afzol, ruzar idottú aró afzol. Endilla óiye de óile jumar din, hén boro din, خير يوم طلعت عليه الشمس. E din íbar mazé añáráttu ki gorá forer? Honó dinot ruza dóra forer né? Ruza dóille háram cúkkurbaror dinot. Kintu ze mac tiya bec bák ruza dórer, yáto bosór tiya mace mace 3 din dóitto, mac íbar 3 din dórer, noóile ek din baade ek din dórer, Nisfe Caban foijjé, honó ocubida nái. ar íba mac íbar mazé bec bák ruza dóribolla niyot goijjé, nisfe Caban ó dóijje, íba yián honó ocubida nái. Hás gorí din íbat, hás gorí rait íbat dóron, yián de haram, yián bedaat, Allar mazé kobul nogoríbou, rod goríbou. Allar cúkuriya goró, añáráre alhamdulillah dec yiánor mazé ai hókkan zani, yiánoré kobul gorí faridde, yián loi amol goridde yián alhamdulillah. Dhoilla bodhoilla behañsura, ziínor asas nái, ziín Kuran hádisot nái, añárar córiyotot nái, sis yián sairó mazhabor fukaha ókkol, ítara honó zon eén no hoó de nisfe Caban iínor mazé ruza dóro, raitta ebadot goró, honó mazhabor mazé no hoó. Iín hodún behañsura hotá, ezzon ar zonor fúinna sis. Allahu jalla wa ala añáráre bálagan zaniyoré amol goríbolla toufik douk, hóraf fanottú añáráre duré rakók. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه.